Mesdames, messieurs, chers amis,ការជួបជាប្រវត្តិសាស្ត្ររវាងខ្ញុំជាមួយសម្ដេចនរោត្តមសីហនុត្រូវបានបញ្ចប់ដោយជោគជ័យ La rencontre historique entre le prince Norodom Sihanouk et moi-même s'est achevée avec succès. នេះគឺជាជោគជ័យនៃមាគ៌ាឆ្ពោះទៅរកការបង្រួបបង្រួមជាតិរបស់សម្ដេចនរោត្តមសីហនុក៏ដូចជាមាគ៌ាឆ្ពោះទៅរកការបង្រួបបង្រួមជាតិរបស់សាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតកម្ពុជា C'est là la victoire de la politique de réconciliation nationale du prince Norodom Sihanouk et aussi celle de la politique nationale de réconciliation nationale de la République populaire du Cambodge. យើងខ្ញុំកំពុងរួមជាមួយសម្ដេចនរោត្តមសីហនុដើរនៅលើផ្លូវមួយគឺជាផ្លូវឆ្ពោះទៅរកការដោះស្រាយពិតប្រាកដចំពោះចំនួននៅកម្ពុជា Nous sommes en train ensemble avec le prince Norodom Sihanouk de nous acheminer dans la voie vers une solution véritable au problème du Cambodge. ហើយសេចក្តីប្រកាសរួមដែលបានធ្វើរវាងសម្ដេចនរោត្តមសីហនុជាមួយនឹងខ្ញុំចាត់ទុកថាជាការអំពាវនាវភាគីដទៃទៀតដើម្បីចូលមកកាន់តុចរចាដើម្បីដោះស្រាយ Le communiqué conjoint qui a été fait entre le prince Norodom Sihanouk et moi-même peut être considéré comme un appel à toutes les autres factions cambodgiennes à venir se mettre à la table de négociation. ហើយមានតែការចរចាតែមួយគត់ដែលអាចដោះស្រាយបានបញ្ហាដ៏ស្មុគស្មាញ Ce n'est seulement que par le dialogue que l'on peut régler ce problème complexe. ហើយការដោះស្រាយនេះត្រូវតែដោះស្រាយក្នុងក្របខ័ណ្ឌប្រជាជនកម្ពុជាខ្លួនឯង Et cette solution doit être réglée par le peuple cambodgien lui-même. ក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំសូមអំពាវនាវចំពោះភាគីដទៃទៀតចូលមកកាន់តុចរចាដើម្បីដោះស្រាយតាមលំនាំដែលមានរួចមកហើយរវាងសម្ដេចនរោត្តមសីហនុជាមួយនឹងហ៊ុនសែន À cette occasion, je voudrais lancer un appel à toutes les autres factions cambodgiennes à venir se mettre à la table de négociation selon la voie que nous préconisons ensemble avec le prince Norodom Sihanouk. ហើយក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះសាធារណរដ្ឋបារាំងដែលបានបង្កលក្ខណៈងាយស្រួលឲ្យការជួបជាប្រវត្តិសាស្ត្រនេះទទួលបានជោគជ័យ Je voudrais aussi saisir cette occasion pour exprimer nos sincères remerciements à la République française qui a créé toutes les conditions faciles pour que cette rencontre historique puisse se dérouler avec succès. ខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះសម្ដេចនរោត្តមសីហនុអ្នកម្លៀងក៏ដូចជាចំពោះអ្នកជួយកិច្ចការចំពោះសម្ដេចដែលបានបង្កលក្ខណៈងាយស្រួលឲ្យការជួបជុំនេះទទួលបានជោគជ័យ Je voudrais aussi exprimer mes remerciements au prince Norodom Sihanouk, la princesse et à tous leurs collaborateurs qui ont créé toutes les conditions faciles pour que cette rencontre puisse obtenir du succès. សូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះលោកស្រីអស់លោកដែលបានជួយចិត្តដាក់ស្ដាប់តែក្តីប្រកាសយ៉ាងខ្លីរបស់ខ្ញុំ Merci à vous tous pour votre attention à ce briefing. ដល់ពេល 4-5 នាទីប្រហែលជាបើសិនជាមានសំណួរខ្ញុំត្រៀមឆ្លើយ Il nous reste que 4-5 minutes, mais si vous avez des questions, je suis disposé à les répondre. Monsieur le Premier ministre, est-ce que vous avez dans le communiqué, on ne fait pas état de discussion que vous auriez peut-être eu à propos du retrait, de l'échéancier d'un retrait des troupes vietnamiennes du Cambodge? Vous avez discuté ce problème? យើងខ្ញុំពុំបានឃើញនៅក្នុងសេចក្តីប្រកាសរួមអំពីការបរិច្ឆេទពីការដកអង្គវៀតណាមតើនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានលើកដែរ ពីការពិតណាស់គឺបញ្ហាទាំងនោះនឹងត្រូវពិភាក្សាជាក់ស្ដែងនៅពេលក្រោយ Il est vrai que cette question sera discutée concrètement lors de la prochaine rencontre. អ្វីដែលយើងត្រូវសម្របសម្រួលនៅពេលនេះគឺបញ្ហាធំៗដែលមានចរិតជាលក្ខណៈ Ce que nous devons arranger ensemble à cette fois-ci, c'est d'abord de nous accorder ensemble sur les grandes questions de principe.
បន្តទៅគឺនឹងមានការលើកឡើងពីភាសាការជួបជាលើកទី2នឹងឬក៏លើកទី3ឬក៏បន្តទៅទៀតយើងនឹងពិភាក្សាបញ្ហាជាក់ស្ដែងដែលក្នុងនោះរាប់បញ្ចូលទាំងការដកកងទ័ពវៀតណាមចេញពីកម្ពុជាផង Lors des prochaines rencontres, pendant la deuxième rencontre, la troisième et les fois suivantes, on discutera des questions concrètes en détail, dont sera aussi inclus la question du retrait des troupes vietnamiennes du Cambodge. Mr. Prime Minister, do you think the outcome of this meeting sends a positive signal to the Reagan-Gorbachev summit next week, given that Cambodia is one of the issues that divides the superpowers? លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺបញ្ហានេះការជួបជុំនេះអាចថាជាសញ្ញាមួយដ៏វិជ្ជមានដែរចំពោះការជួបជាកំពូលនៅពេលខាងមុខរវាងប្រធានាធិបតី Reagan និងលោក Gorbachev តែដែលជាបញ្ហាមួយដែលមហាអំណាចទាំងពីរនៅការខ្វែងគ្នានៅឡើយជាការពិតហើយគឺនេះជាការជួបរវាងជនជាតិខ្មែរជាមួយគ្នា Il est certain que c'est là que la rencontre est une rencontre entre des Cambodgiens. ហើយយើងក៏បានដឹងដែរថាតាមភាគីអាមេរិកបានលើកឡើងថាភាគីអាមេរិកនឹងលើកឡើងជាមួយនឹងភាគីសូវៀតនៅក្នុងការជួបរវាង Gorbachev និង Reagan. Nous avons aussi entendu dire que les Américains ont l'intention d'aborder aussi cette question lors du sommet avec les camarades soviétiques. ខ្ញុំយល់ថាវាមានឥទ្ធិពលជះទៅវិញទៅមកប៉ុន្តែកត្តាសម្រាប់កំណត់បំផុតគឺបញ្ហាខ្មែរនិងខ្មែរជួបគ្នាដើម្បីដោះស្រាយជាមួយគ្នា Je sais qu'il y a des effets réciproques, mais néanmoins, le problème le plus important, c'est que les Cambodgiens eux-mêmes en parlent ensemble, en discutent ensemble à ce sujet. ខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាបើខ្មែរមិនត្រូវគ្នាទេទោះបីមានសន្និសីទអន្តរជាតិឬក៏មានប្រទេសក្រៅពិភាក្សាជំនួសក៏មិនអាចធ្វើទៅកើតដែរ Je peux vous dire que si les Cambodgiens eux-mêmes ne peuvent pas se mettre d'accord, il n'y aura pas de conférence ou d'autres pays ou d'autres événements qui pourraient permettre un règlement du problème. អញ្ចឹងខ្ញុំយល់ថាការព្រមព្រៀងរវាងសម្ដេចនរោត្តមសីហនុជាមួយនឹងខ្ញុំពិតជានឹងធ្វើឲ្យលោកប្រធានាធិបតី Reagan និងលោកមេដឹកនាំសហភាពសូវៀត Mikhail Gorbachev ពេលដែលជួបគ្នាគឺចាត់ទុកថាជាជោគជ័យមួយដ៏ល្អនៃការជួបគ្នាតែអនុហ៊ុនសែន Je pense donc que l'accord qui a été conclu entre le prince Norodom Sihanouk et moi-même va certainement exercer une influence positive sur le sommet entre le président Reagan et le secrétaire général, le camarade secrétaire général Gorbachev, et qui vont tous deux considérer que nous avons obtenu des résultats positifs. Nous n'avons pas encore discuté des questions concrètes.